kosong. Ma, denai nak badayo, anak dan banyak ma, gaji ketek puluh. Tiboi, lama makiat datang surah lelatang ya, meninduk kilo mahari tadi ngoden dengan lapaka. Oh ya ma, bukan denalakan dua, bini di rumah ma, lancaran ke dapur. Saja pagi dan makan di pari yuk karak laras sendiri cukup salam ketika kawan lalu mengejek yuk bayadan. Oh ya ma, tolonglah aku sabar lama-lama di sana nak bisnis moneter yang rado hago barang lebih limo baik kapasa mahaka sadonyo de ulah dolar tak turun uang dan pasai tani ayo amonyo kanua sintali tigo lai bangna bangga sama sekete juo nak manenggang lai dicu bola hutang oi inyo mainang mayama tolonglah denai sabana malama badan dan marasai oleh apa-apa sadang di hati calialah kami pak lah mati lame bandi rumah lagi adeh laden jua pembadi bareh awanan basai panduah manede urangan kayo galak lakeke oleh apa-apa dengan sadang mamaci calialah kami pak dengan mati tak sapi mencari pipi sebanyak sari utang banyak utang pani anak marengin kapal dosaki amoden minum berangi Imalau tak indah kasaki harago barat dan malangi apa-apa si bujo politik si bujo karir si bujo partai sedangkan kami mati marasai no manjua jo manggadai karena negara dengan surki dan bau utang anak sakit barang-barang oi latang tentang mende apa-apa jadilah kami rasanya badan mah lah sabar mati alay bari indah ado satau duduknya alay bari indah ado bau tang lati yuk kadai alay kita pilih malanjo tarimo lah sureng carai seru ngomongnya ya kelandu sih tadi lupa minum ayu lah